Arahaṃ sammāsambuddho svākkhāto yena bhagavatā dhammo supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhavārahantavaratādī guṇābhiyutto suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhitānaṃ pabhūtiyogapeto, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyānagaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi saṅghassāti ṭhānataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapa Āhuneyyo gilānapaccayā bhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadevā uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. มันไปไหนอะ คนหัดใหม่เนาะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นเลย เป็นอย่างนี้เนาะ ของเรามี นี่คงจะเป็น มีพระปีนี้เยอะนะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namatthu ratanattayassa. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองไปแล้วด้วยดีพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระสัทธรรมของพระองค์ที่ตรัสไว้ดีแล้ว ให้บุคคลพ้นจาก ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ของพระองค์ทุกองค์ที่เป็นเนื้องามของโลก ขอแสดงความเคารพพระครูโสภิต จันทร์บุตร เจ้าคณะตำบลแม่ขิง เขต 1 เจ้าอธิการจำนง อภัสโร เจ้าคณะตำบลแม่ขิง เขต 2 และพระเถรา เถระ มัชฌิมะ และพระนวกะ แจ่ม ทุกรูป ไอโฟนนะ กระผม พระมหาภิญโญ ภูพิจาโน ประธานที่พักสงฆ์บ่อน้ำร้อนเจริญธรรม แจ่ม พรรษา 16 ได้รับโอกาสจากคณะสงฆ์ให้เป็นองค์แสดงพระภิกษุปาฏิโมกข์ในวันนี้ วันนี้มีพระคุณเจ้ารวมทั้งหมด 42 รูป เวลาได้กล่าวไปก็พึงรับว่าถ้าบุคคลใด ภิกษุรูปใดมีพรรษาที่มากกว่า 16 พึงรับว่า เอวัง อาวุโส ผ้าบริวาร 16 พึงรับว่า Evaṃ bhante. ในฤดูนี้เป็นกลางฝน อุโบสถนี้เป็นอุโบสถแรก แล้วในฤดูนี้มีทั้งหมดเจ็ดอุโบสถ กับอีกหนึ่งปวารณา หากท่านข้องใจขณะที่ดำเนินในการแสดงปาฏิโมกข์ในวันนี้ก็ขออภัยและสามารถทักท้วง ถ้ามีการผิดพลาดสามารถทักท้วงได้ ต่อแต่นี้ไปก็จะนับฤดูนะ ฤดูที่เท่าที่ทราบที่บอกแล้วว่ามีทั้งหมดเจ็ดอุโบสถกับอีกหนึ่งปวารณา แล้วก็ฤดูนี้ถือว่ารวมถึงเขาเรียกว่าพรรษาหลังด้วย ปัจฉิมพรรษาด้วย ต่อบัดนี้กระผมก็ขออนุญาตเป็นผู้แสดงกลอนบุพกิจ ณ บัดนี้นะครับ Uposathakaranato pubbena vācanaṃ vipassissa saddhaṃ hoti, jhānasammajjanañca tattha paṭibujjhālanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva vatthūposathānaṃ parisuddhāpi āharaṇañca bhikkhuganañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnaṃ ovadocati tattha parimesu catūsu sītesu paṭipaṭiṭṭhāni ṭhānesu byārosanā ciṃsāya natthi aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi ārāmikehi bhikkhūhi katāni parimititāni honti chandāharaṇaparisuddhe āsanaṃ pana imissaṃ sīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi utukkhānaṃ nāma utuācikkhanaṃ. Utunidāpanāsane hemantā gimhāvasānānaṃ vasena tīṇi honti ayaṃ vassānotu asmiñca utumhi satta ca uposathā ekā ca pavāraṇā iminā vasena eko uposatho cha ca uposathā ekā ca pavāraṇā avasiṭṭhā iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Gaṇanā nāma imasmiṃ uposathe uposathāya sannipatitānaṃ ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā imasmiṃ pana uposathagghe cattālisa bhikkhū sannipatitā honti iti evaṃ sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnaṃ ovado pana idāni tāsaṃ ādiṭṭhāya natthi iti gaṇanokāsānaṃ pubbakicchānaṃ katattā nigaṇanokāsānaṃ pubbakicchānaṃ katattā pakatiyā parimisitā evañca navavidhaṃ pubbakiccaṃ parimisitaṃ hoti niṭṭhite ca pubbakicce seso divaso catusassī paṇṇarasī sāmaggī namaññataro yathā ca uposatho paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅghuposathārahā cattāro vā tiyo vā atirekā pakatattā pārājikamanāpannā saṅghena vā anukkhittā teyoho hatthapāsaṃ avijahitvā ekamasīmāyaṃ ṭhitā tesañca vikālabhojanādivasena vatthusabhāgāpattiyo ce na vijjanti tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavajjena vajjetabbo vā koci vajjanīyapuggalo ajjayamante evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi rattīhi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuṃ yuttarūpaṃ uposathakammassa pattakallattaṃ niṭṭhitvā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Imassa adhimassa bhikkhusaṅghassa anumatiyā paṭibhogaṃ uddisituṃ adesanā karomi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ācikkho cakkhumattānamanusseyyāti. Saṅghāñcapañcapallaṃ saṅgho uposathaggaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiṭṭheyya. Kiṃ saṅghassa supatiṭṭhitaṃ parisuddhiṃ āyasmato ārocetvā pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ bhante bhadantā sādhukaṃ namo, sādhukaṃ เดี๋ยวนะ Kiṃ saṅghassa supatiṭṭhitaṃ parisuddhiṃ āyasmato ārocetvā pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ bhante bhadantā sādhukaṃ manasikaroma. Yasassi āpatti so vikarāya santiyā āpattiyā sannipatitavyaṃ sannipatitena hoti parisuddhāti te parisuddhāti vedayissanti. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evameva upāyāparikkāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Evaṃ pana paccekapuṭṭhassa anāyasmanto ārammaṇo santiṃ āpattiṃ na vikarāya sampajānaṃ musāvādā sā hoti. Sampajānaṃ musāvādo kho panāyasmato antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā samayena bhikkhunā ārammaṇena mussāpekkhena santī āpatti avigatā bhāsituṃ hoti. Iti uddhaṇaṃ. Tathīme cattāro parisāya dhammā visaṅkhantanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīva samāpanno sikkhaṃ appaccakkhāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ upaseveyya, tamūḷho tiracchānagatāyapi pārājiko hoti, saṅghañca bāhirajjhako. Yo pana bhikkhu gāmaṃ vā araññaṃ vā adinnādāya sakkātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā coresu bālosu mūḷho therena hosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnādāyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu yañci saṅghassāviggāhaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vā satthapariyesāya maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayamupayogopi saṅghiṃ brūhi iminā pāpakena dussupinena matandena jīvitā seyyoti, hucittacittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ anupanayikaṃ alābhiṃ ñāṇaṃ dassanaṃ samudācareyya, icchāmīti vacchāmīti, tato aparena samayena samudāyamāno vā samudāyamāno vā āpanno samudāpekkho, evaṃ vadeyya: Jānāmeva āvuso apaccaṃ jānāmi, apaccaṃ pacchāmi, paccaṃ saṃvattati, aññatra adhigammanā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Āvussā kho āyasmato cattāro pārājikā dhammā Yesaṃ bhikkhu ajjhattaraṃ vā ābhyantaraṃ vā carivāna bhikkhūhi saṃvāsaṃ yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pacchāmi kaccittha parisuddhā, dutiyampi pacchāmi kaccittha parisuddhā, tatiyampi pacchāmi kaccittha parisuddhā, parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikadoseniṭṭhito. Ime kho panāyasmanto therassa saṅghādisesā dhammā uddissaṅkhatanti. Sañcetatikā sukkavisaṭṭhi aññatra supinantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatecittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, aṭṭhahābāhaṃ vā veṭihaṃ vā aññatassa vā aññatassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatecittena mātugāmaṃ sussūsāhi vācāhi bhāseyya, yathāyaṃ. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatecittena mātugāmaṃ sussūsāhi vācāhi bhāseyya, yathātaṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasañhitāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatecittena mātugāmassa santike attakāmapāricariyāya vaṇṇaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhagini pāricariyānaṃ yamādisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyāti, methunūpasañhitāhi, saṅghādiseso. Saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, itthiyā vā purisamitiṃ purisassa vā narīmatiṃ cāyataro vā ratane vā antamasottamanussāyapi, saṅghādiseso. Naiyāyikāya pana bhikkhunā āputtiṃ kārayamānā assāmiyā uddesaṃ pamāṇikā kāretabbā, tādisaṃ pamāṇaṃ jīvitavatvā tassa vidattiyo, vidattiyā siriyaṃ tattantarādhikū abhinetabbā vatthudesanāya. Te ca bhikkhū vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparamaṃ, sārambhe ce pana bhikkhu saññāyikāya āputtiṃ kāreyya, bhikkhu vā abhineyya vatthudesanāya vā pamāṇaṃ vā atikkāmeyya, saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena assāmikaṃ vatthudesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Te ca bhikkhū vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparamaṃ, sārambhe ce pana bhikkhu vatthusmiṃ aparimāṇe mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya, bhikkhū vā abhineyya vatthudesanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sukhunto so āpattito Amūlakena paṭighena dhammena saṃsayā asevanā manāsamaṃ mahābrahmacariyā ca vāyāti sutvā parena samayena sukhāya hanu vā sukhāya hanu vā. Amūlakañceva taṃ adhikaṇā hoti bhikkhu so sañcatitthāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhusaṅgho so āpattito aññabhāgiyā adhikaṇā kiñci adhikaṇā kiñci tesaṃ etamataṃ upādāya paṭighena dhammena anusaṃsayā asevanā manāsamaṃ mahābrahmacariyā ca vāyāti sutvā parena samayena samanuggāhiyā hanu vā samanuggāhiyā hanu vā aññabhāgiyañceva taṃ adhikaṇā hoti so ca teso etamato upādāyo bhikkhu ca so sañcatitthāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samāgassa saṅghassa abhedāya parakkameyya abhedanassaṃ vācikaṃ vā adhikaṇaṃ samādāya paggayha so bhikkhu bhikkhūhi evamassa pācittiyो. Mā āyasmā samāgassa saṅghassa abhedāya parakkami abhedanassaṃ vācikaṃ vā adhikaṇaṃ samādāya paggayhathāti. Sametāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno adhivattamāno bhikkhūhi sopātuṃ aharati. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi pucchāmāno tatheva gaṇheyya, so bhikkhu yāva tatiyaṃ samuppāditabbo tatasmiṃ sakkāya yāva tatiyampe samuppādiyamāno taṃ paṭinissaggeyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissaggeyya saṅghādiseso. Sasseva kho pana bhikkhussa bhikkhu hoti anuvattakā vā pavattakas eko vā dve vā tayo vā te evaṃ vadeyyuṃ: Māyasmato etaṃ bhikkhuṃ kiñci āvācita dhammavādī ceso bhikkhu vinayavādī ceso bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati jānāti nobhāsati amhākaṃ bhāsitabbetaṃ kamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamāsuṃ: Vācanīyā māyasmato evaṃ āvācita, na ceso bhikkhu dhammavādī na ceso bhikkhu vinayavādī, māyasmatā tītthaṃ gabbheto rucittha. Sametāyasmatānaṃ saṅghe นะ น้ำมะนาวเป็นพิษเลย เสียงแตกเลย กลับมาเป็นหนุ่มเลย Evañca te bhikkhū bhikkhūhi pucchāmānā tatheva gaṇheyyuṃ, te bhikkhū bhikkhūhi yāva tayaṃ samuppāditabbā tasmiṃ sakkāya yāva tatiye samuppādiyamānā taṃ paṭinissajjeyyuṃ. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyyuṃ saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dupaccajātiko hoti asesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ pucchāmāno attānaṃ avācanīyaṃ karoti: Mā māyasmato kiñci āvācitha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahaṃ pāyasmantena kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, viratā mama vācāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa pācittiyो: Māyasmā attānaṃ avācanīyaṃ akāsi, vācanīyamevāyasmā attānaṃ karoti. Āyasmāpi bhikkhū vippasīdeti: Saddhammena bhikkhū āyasmantaṃ vakkhanti, saddhammena evaṃ saṃvaḍḍhāyasā vakkhanti, saddhammena evaṃ saṃvaḍḍhāyasā bhagavato parisāyāti. Taṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi pucchāmāno tatheva gaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāva tayaṃ samuppāditabbo tasmiṃ sakkāya yāva tatiye samuppādiyamāno taṃ paṭinissajjeyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati purato ca kho pāpakamaññāro tassa kho pāpakatamācārāti, santi ceva suyyanti ca kulāni ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa pācittiyo: Āyasmā kho purato ca kho pāpakamācāro, āyasmato kho pāpakatamācārāti, santi ceva suyyanti ca kulāni ca, pakkamattāyasmā imaṃ āvāsānaṃ vasāneta idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi pucchāmāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandāgamino ca bhikkhū dosagāmino ca bhikkhū mohagāmino ca bhikkhū bhayagāmino ca bhikkhū tāsi sikkhāya āpattiyā ekaccaṃ pabbājenti ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa pācittiyo: Mā āyasmā evaṃ vācanañca bhikkhū chandāgamino ca bhikkhū dosagāmino ca bhikkhū mohagāmino ca bhikkhū bhayagāmino ca bhikkhū, āyasmā kho purato ca kho pāpakatamācāro, āyasmato kho pāpakatamācārāti, santi ceva suyyanti ca kulāni ca, āyasmatā suddhānīti, santi ceva suyyanti ca, pakkamattāyasmā imaṃ āvāsānaṃ idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi pucchāmāno tatheva gaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāva tayaṃ samanuppāditabbo tasmiṃ sakkāya yāva tatiye samuppādiyamāno taṃ paṭinissajjeyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Atha kho āyasmato Terasa saṅghā disesa dhammā nava paṭhamā pārājikā cattāro yāvatatiyakkā, yesaṃ bhikkhu aññatra vā aññatra vā āpajjitvā yāvatatiyahaṃ gihānaṃ pañcāsesi, tāvatatiyahaṃ tena bhikkhunā kamā parivatthabbaṃ, parivutthaparusena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānattāya paṭipajjitabbaṃ. Ciṇṇamanotvā yathāciyā abhivassati. Kho no bhikkhusaṅgho tādaso bhikkhu apetabbo, ekena saccena ūno vissatigaṇo bhikkhusaṅgho. Taṃ bhikkhuṃ abhiyajjo ca bhikkhu anabhijjo, te ca bhikkhū parāyāhā, ayaṃ sasuttāpi. Tatthāyasmante bhuñjāmi sattitthapariṣṭhā, dutiyampi bhuñjāmi sattitthapariṣṭhā, tatiyampi bhuñjāmi sattitthapariṣṭhā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghādiseso niṭṭhito. Iminā pana yasmanto dvena yattha dhammāvasesā saṅghāṭiyo panābhikkhū mātugāmī na saddhiṃ eko ekāro upatissanne āsane āramanīyena siddhaṃ kappeyya samayenaṃ saddheva vacasā upāsikā disāvādinaṃ samānaṃ yantena vadeyya saṅghaṃ pārājikena vā saṅghādisesena vā apārājikena vā. Saccaṃ bhikkhu jānamano tiṇṇaṃ samānaṃ yantarena kāretabbo pārājikena vā saṅghādisesena vā apārājikena vā yena vā sā saddheva vacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo. Ayaṃ dhammo adiyāvateyo. Nayeva kho pana bhikkhu jānaṃ āsanaṃ hoti nālaṃkammaniyaṃ, alañca kho hoti mātugamaṃ duṭṭhullāya vācāya bhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugamena saddhiṃ eko ekāro hoti, saccaṃ kappeyya samayenaṃ saddheva vacasā upāsikā disāvādiviṇṇaṃ samānaṃ yantarena vadeyya saṅghādisesena vā apārājikena vā. Nisaccaṃ bhikkhu jānamano tiṇṇaṃ samānaṃ yantarena kāretabbo saṅghādisesena vā apārājikena vā yena vā sā saddheva vacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo. Ayampi dhammo aniyato. Vikālo yasmanto dvena yattha dhammā tatthāyasmante bhuñjāmi kaccitthaparissā, dutiyampi bhuñjāmi kaccitthaparissā, tatiyampi bhuñjāmi kaccitthaparissā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Anayatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pāṭiyā dhammā uddesaṃ gacchanti, niṭṭhitā ce suṇumā uddhañca netathā paramaṃ tirekaccuraṃ dhāretabbaṃ. Taṃ atikimato nissaggiyaṃ bāhiyyaṃ, niṭṭhitā ce suṇumā uddhañca ne ekarattampi ceti, cīvarena vippavaseyya, nānāra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ bāhiyyaṃ, aniṭṭhitā ce suṇumā uddhañca ne bhikkhuno paneva akālaccuraṃ uppajjeyya, kammanīyena bhikkhunā atikkettabbaṃ, atikkhetvā bhikkhusaṅghena kāretabbaṃ. No ce saparamattena bhikkhunā taṃ cūraṃ nikkhipitabbaṃ, ūnā sapariyāsiyā paccāsāya, tato ce uttariṃ nikkhipeyya siyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pāṭiyaṃ. Yo pana bhikkhu ajātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ nūvāpeyya vā āṭāpeyya vā oṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ bāhiyyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā attado cīvaraṃ paggāṇheyya aññatra pativatthakā, nissaggiyaṃ bāhiyyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikaṃ bhikkhuṃ vā bhikkhuṇīं vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ bāhiyyaṃ. Tathāyaṃ samayo adinnacīvaro vā hoti bhikkhunā attacīvaro vā, ayaṃ tassa samayo. Kañce aññātiko kammapati vā kammapatini vā bahuvīticīvare eppitātuṃ pavāreyya santantuttaraparamatena bhikkhunā. Tato cīvaraṃ sādhitabbaṃ, tato ce uttariṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ bāhiyyaṃ. Bhikkhuneva uddissa aññātikassa kammapatissa vā kammapatiniyā vā cīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti iminā paccekavīrena cīvaraṃ cetāpetvā idha nāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tattha ce so bhikkhu pubbe appavārito upasamitvā cīvare vikappaṃ uppajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena vārūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti kalyāṇakammaṭṭhānaṃ upādāya, nissaggiyaṃ bāhiyyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa uttariṃ aññātikānaṃ kammapatīnaṃ vā kammapatiniyaṃ vā paccekavīracetāpanā upakkhaṭā hoti imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpane paccekavīrāni cetāpetvā idha nāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmīti bhamāti. Tattha ce so bhikkhu pubbe appavārito upasamitvā cīvare vikappaṃ uppajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekavīrāni evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha ubho vasantā ekānāti kalyāṇakammayantaṃ upādāya, nissaggiyaṃ pāṭiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gāmādhiko vā duṭṭhena cīvarena cetāpanaṃ pahiṇeyya iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā idha nāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce sūto taṃ bhikkhuṃ upasametvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ jihaṃsu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so sūto evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ jihāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kāle kappeyyanti. So ce sūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmato koci veyyākaro Ticīvaraṭṭhakena bhikkhave bhikkhunā veyyāvacco niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā: Eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvacco hoti, so ce dūto taṃ bhikkhuṃ duṭṭhaṃ veyyāvaccakaṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ duṭṭhaṃ hitvā evaṃ vadeyya: Ayaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaṃ niddisitāya, tavaso mayā upasampajjo āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessatīti. Ticīvaraṭṭhakena bhikkhave bhikkhunā veyyāvacco upasampajjitvā ativigattuṃ so detabbo acchādetabbo: Āso me āvuso cīvarena ativigattuṃ codayamāno dhārayamāno taṃ cīvaraṃ appaṭivijjhāya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce appaṭivijjhāya catupakkhaṃ pañcapattiṃ ca kattūparamaṃ suṇṇayo bhūtena uddissanti, dātabbaṃ catupakkhaṃ pañcapattiṃ ca kattūparamaṃ suṇṇayo bhūtena uddissanti. Dāmāno taṃ cīvaraṃ appaṭivijjhāya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce appaṭivijjhāya tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ appaṭivijjhāya nissamyaṃ pahīnantaṃ, no ce appaṭivijjhāya yassa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ tattha sāmaṃ vā gantabbaṃ dūto vā rahetabbo: Ayaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhū uddissa cīvaracetāpanaṃ pahīnantañca nibbhānatantassa bhikkhunotīti. Athānumoti āyasmantā āyasmanto saggaṃ mā saggaṃ vināseyyathīti. Ayaṃ tassā cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyā nissakaṃ santasaṃ kārabheyya nissakayaṃ bāhiyyaṃ, yo pana bhikkhu sutakālakaṇaṃ eḷakalomānaṃ santasaṃ kārabheyya nissakayaṃ bāhiyyaṃ, navaṃ pana bhikkhunā santataṃ kārayamānena dve bhāgā sutakālakaṇaṃ eḷakalomānaṃ ṭhātabbā, tatiyaṃ sāsanaṃ catussaṃ ca gocariyānaṃ. Nātha ce bhikkhu dve bhāge sutakālakaṇaṃ eḷakalomānaṃ tatiyaṃ sāsanaṃ catussaṃ gocariyānaṃ navaṃ santasaṃ kārabheyya nissakayaṃ bāhiyyaṃ, navaṃ pana bhikkhunā santataṃ kārapetvā chabbassa nisāretabbaṃ, orena ce channaṃ vasānaṃ taṃ santataṃ visajjetvā vā avasajjetvā vā aññaṃ navaṃ santataṃ kārabheyya aññatra bhikkhusamādeyya nissakayaṃ bāhiyyaṃ. Nisīdanasantaṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasantassa sāmantā sugutavutthāti adātabbāti bhaṇḍakaraṇāya. Nātha ce bhikkhu purāṇasantassa sāmantā sugutavutthāti navaṃ nisīdanasantaṃ kārabheyya nissakayaṃ bāhiyyaṃ, bhikkhuno paneva adānamaggappaṭipannassa eḷakalomāni akuccayyuṃ, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni, paṭiggahetvā tiyo yathāparamaṃ sahatthā dhāretabbāni santante ahaṭṭhake, tato ce uttariṃ ahareyya asantepi ahaṭṭhake nissakayaṃ bāhiyyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā eḷakalomāni lokāpeyya vā ārādhāpeyya vā āgatāpeyya vā upasampādāpeyya vā nissakayaṃ bāhiyyaṃ. Yo pana bhikkhu ajātasattuṃ upādaccattaṃ upaneyya vā uggaṇāpeyya vā upanikkhittaṃ vā sādiyeyya nissakayaṃ bāhiyyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ bhūmiyā saṃvohāraṃ samāpajjeyya nissakayaṃ bāhiyyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyāvikayaṃ samāpajjeyya nissakayaṃ bāhiyyaṃ. Tatiyaṃ kosiyavaggo. Dutiyo dasāparamaṃ atirekapatto dhāretabbo taṃ atikkāyamāno nissakayaṃ bāhiyyaṃ. Yo pana bhikkhu pañcapattena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya nissakayaṃ bāhiyyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo, yo ca tassa bhikkhuparisāya pāṭaviyanto, yo ca tassa bhikkhuno padātabbo, ayante bhikkhu patto yāvabhedāya dhāretabboti. Ayaṃ tassāmīci yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ parisāya niyyāni bhesajjāni seyyathīti. Tassapi navāni taṃ theramaddupāni taṃ santāni paṭiggahetvā dasāparamaṃ sannidhikārakaṃ niruppitabbāni taṃ atikkāyamāno nissakayaṃ bāhiyyaṃ. Māsoseso abhikkāmanti bhikkhunā vāsavanesīticīvaraṃ paṭinissevitabbaṃ. Aḍḍhamāsoseso abhikkāmanti katvā nivāsetabbaṃ. Orena ce māsoseso abhikkāmanti vāsikassāṭikassa cīvaraṃ pariyeseyya. Orena aḍḍhamāsoseso abhikkāmanti katvā nivāseyya nissakayaṃ bāhiyyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ cīvaraṃ bhaṇḍatvā kuppitvā anattamano cinteyya vā cintāpeyya vā nissakayaṃ bāhiyyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā taṃ cīvaraṃ vāyāpeyya nissakayaṃ bāhiyyaṃ. Bhikkhuneva uddissa aññātako gahapati vā gahapatimittā vā taṃ cīvaraṃ vāyāpeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito taṃ upasampajjitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya: Idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissamiyati, ajjhatañca karotha vibhatañca appītañca suppītañca suppavāyitañca suvilekhitañca suvitthāyitañca karotha, appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ iddhimantaṃ anupādāyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā iddhimantaṃ anupādāya antamaso piṇḍapātamantampi nissakayaṃ bāhiyyaṃ. Tasmā anāgataṃ atīte māsesu nāma bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ Aññamaññena bhikkhunā bhikkhuketaṃ paṭicchetavā yāvacīvarakārasmiyaṃ nikkhipitabbaṃ. Tato ce bhikkhū pañcasikkhāya pañcaṃ uposathasāmaṃ pana kati puṇṇamaññāni va bhaṇantāni āraññikāni senāsanāni sāsaṅkaṃ sabbadassi sappaccaññāni tathāgatesu bhikkhūhi senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antarākāre nikkhipecca siyā catussāmikā uposathe paccayo. Tena cīvarena vippavaseyya, chārattaparamattena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ. Tato ce bhikkhū vippavaseyya, chārattasammatiyā nissaggiyā pañcaṃ yeno pana bhikkhu padhānaṃ sāmūhikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya, nissaggiyā pañcaṃ katvāna oṭādiyo sabbāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pattidānamā uddesaṃ dhammā tatthāyasmante pucchāmi, kati te parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kati te parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kati te parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evaṃ bhittaṃ sādayāmi. Nissaggiyā pattidānamā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pattidānamā uddesaṃ kaccāti sampajānaṃ musāvāde pācittiyā omātyāraddhe pācittiyā bhikkhūhi pācittiyā. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ pativedhammaṃ vāceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sampannena uttarimanussadhirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmā saha uttarimanussapañca vācā idhammaṃ deseyya antarā bhikkhunā purisaviggahena pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sampannā saha uttarimanussadhammaṃ āroceyya bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu tusitasuddhulaṃ āpattiṃ anupasampannā saha āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ gaṇheyya vā gaṇhāpeyya vā pācittiyaṃ. Musāvādā vā bhoppabhamo udakaṃapādapariyāsāya pācittiyaṃ. Aññavajjake avihetake pācittiyaṃ. Ussāpanake abhiññānake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ vañcaṃ vā bhiyyiṃ vā bhiyyiṃ vā koccaṃ vā kasūpaṃ desantare vā santarāpeto vā taṃ paṭṭhāpento neva uttarāya na uttarāpāya anabhūtaṃ vā kacceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santarito vā santarāpeto vā taṃ paṭṭhāpento neva uttarāya na uttarāpāya anabhūtaṃ vā kacceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ bhikkhūpagataṃ bhikkhuṃ anūpakaṭṭhā seyyaṃ kappeyya yassa saṅghato bhavissati so pakkampissāti etatheva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu kupito anattamano saṅghikā vihārā nikatteyya vā nikattāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsapattiyā ajjhappattakaṃ mañcaṃ vā bhiyyiṃ vā abhinidheyya vā abhinipajjeyya vā pācittiyaṃ. Ārakkhamānena bhikkhunā vihāraṃ katemanena yāvateva lokassa ākārassa panāya ālokasandhiparikkamāya sītajanassapariyāyaṃ aparisethite adinnatabbaṃ. Tato ce uttariṃ aparisethito adinnāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇṇaṃ vā mattikaṃ vā sannipatitāya vā abhiññāpeyya vā pācittiyaṃ. Sūtakabhavāgo dutiyo. Yo pana bhikkhu sammato bhikkhuniyo ovadeyya pācittiyaṃ. Asammato ce bhikkhu tathāgatesu bhiyye bhikkhuniyo ovadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ saṃvihitvā bhikkhuniyo ovadeyya aññatarasamayaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilāno hoti bhikkhuniyā yaṃ dussamiyo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya ahetu bhikkhū bhikkhuniyo ovadantīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ahetukaṃ bhikkhuniyā cīvaraṃ sodheyya aññatra parivātakā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ahetukāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sipeyya vā sipāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ sipajjeyya antamaso gāmantaraṃ aññatra samayaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo sahatthasamayo hoti sāsaṅkasammato sahapaccayo ayaṃ sahatthasamayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaṇṇāvaṃ abhinūheyya uddhagamiṃ vā adhogamiṃ vā aññatra cīvariṃ santarāmeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunī paribhājitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe girisamārambhā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāyāroho nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Ovādavāho tatiyo. Abhilābhena bhikkhunā eko avassamāpito bhuñjitabbo. Tato ce uttariṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ gaṇabhojane aññatra samayaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ādānakammasamayo navabhikkhūhāsamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo ayaṃ sahatthasamayo. Paramparabhojane aññatra samayaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ sahatthasamayo. Bhikkhunokulaṃ Upakkhaṭaṃ tveva madevāpi āsuṃ dvārāya asaṅkupphena bhikkhunā pācittipāṭa piṭṭhūrā pūretvā tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya pācittiyaṃ nivittipāṭapūre paṭiggahetvā tato ādiṭṭhatvā gahetvā saṃvivajjitabbaṃ bāhyaṃ tassāpīti. Yo pana vitthāvī pavārito anatirittaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khāde vā bhojane vā bāhyaṃ. Yo pana bhikkhu pavāritaṃ anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā bāhyatthuṃ pavāreyya, handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti jānaṃ ajānapekkho tassa bāhyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khāde vā bhuñje vā bāhyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ bhojanīyaṃ vā khāde vā bhuñje vā bāhyaṃ, yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni seyyathīti, tañcāpi navanītaṃ telaṃ madhupānītaṃ aññamaṃsaṃ khīraṃ khāti. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya abhiññāpetvā bhuñjeyya bāhyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya, yathā bhikkhu sakkappaṭatthakoṇā bāhyaṃ bhojanavaggo catullo. Yo pana bhikkhu acelakassa vā paribbājikassa vā paribbājikāya vā sahatthā khādanīyaṃ bhojanīyaṃ vā sāreyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Yadāvuso gāmaṃ nisāmaṃ vā nigamaṃ vā vichāya pavisāmāti, tassa ṭhāpetvā vā sthāpetvā vā viriyo ca gacchāvuso na me te seyyathāti, kathāvā saccā vā phāsu hoti, ekakasmekatha vā nisacca vā phāsu hotīti, etadeva bāhyaṃ karitvā nāññaṃ bāhyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupakhajja nisaccaṃ kappeyya bāhyiyaṃ. Yo pana mātuyāme saddhiṃ eko ekāya raho nisaccaṃ kappeyya bāhyiyaṃ. Yo pana bhikkhu āmantito sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anabhijjhā kule bhattaṃ vā pacchābhattaṃ kule sucaritaṃ apaccayaṃ yathāsamayā bāhyiyaṃ, tathāyaṃ samayo cīvarakaraṇīyo cīvarakāraṇīyo ayaṃ tassa samayo agilānena bhikkhunā cātummāsapaccayappavāraṇā sāditabbā aññatra puna pavāraṇāya aññatra niccapavāraṇāya, tato ce uttariṃ sādiyeyya bāhyaṃ. Yo pana bhikkhu yutaṃ senāsanāya gaccheyya, tathārūpāpeyya bāhyaṃ, bhiyya ca tassa bhikkhuno hoti sevapaccayo senāgamanāya dvirattatirakkhanaṃ, tena bhikkhunā senāya vijahitabbaṃ, tato ce uttariṃ vaseyya pācittiyaṃ. Dvirattatirakkhaṇañce bhikkhu senāya vasamāno uyyodhikaṃ vā balaggaṃ vā senābyūhaṃ vā anīkadassanaṃ vā gaccheyya bāhyiyaṃ. Celakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne bāhyiyaṃ, aṅgulipatodake bāhyiyaṃ, udake hassasamme bāhyiyaṃ, anāsarīye bāhyiyaṃ. Yo pana bhikkhu sappāya bāhyiyaṃ. Yo pana agilāno visīmanāpekkho jotiṃ samādāya vā samādāpeyya vā aññatra prāgupāpeyya bāhyiyaṃ. Yo pana hore samāsaṃ naheyya yātrāsamayā pācittiyaṃ, tathāyaṃ samayo diyyato māso seso samānanti vasānassa paṭhamo māso iccete aṭṭhahāyamāsā uṇhasamayo pariḷāhasamayo gilānasamayo kammasamayo aṭṭhagamanasamayo vātahuttisamayo ayaṃ tassa samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ yantaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ ādātabbaṃ nīlaṃ vā kaṭṭhamaṃ vā kāḷasamaṃ vā. Anādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññatra dubbaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu savā bhikkhuniyā vā sikkhamānāyā vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā samaṃ cīvaraṃ kappetvā pattidhārakaṃ paribhuñjeyya bāhyiyaṃ. Yo pana bhikkhu sakkaṭaṃ vā cīvaraṃ vā visīsaṃ vā sūcigharaṃ vā kāyapattanaṃ vā paṇidhāpeyya vā paṇidhāpeyya vā samayo hassāpekkho bāhyiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitavo ṭhāpeyya bāhyiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya bāhyiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ hatthādhikaraṇaṃ punakammāya upostheyya bāhyiyaṃ. Yo pana bhikkhu sajjānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya bāhyiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavisīnavassaṃ tuvalaṃ upasampādeyya vā so ca puggalo anupasampanno te ca bhikkhū paniyyānayaṃ idaṃ tasmiṃ bāhyiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ theyyasattena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gamānampi bāhyiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gamānampi bāhyiyaṃ. Yo nānvādaye taṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ jānāmi, ye caññe me antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā desito, nālaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu evamassa itthiyo mā evaṃ vācāma bhagavantaṃ bhāsite: Na hi sādhu bhagavato paggaṇheyyā, na hi bhagavā evaṃ vadeyya: nekapaccayena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca panate paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhuñjamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu yāvakatayaṃ sannipatitā hotha sannipatitā yāvatatiya sannipatiyamāno taṃ purisaññāya iccetaṃ uttaraṃ no ce purisaññāya pācittiyaṃ. Yo brahmajālaṃ tathā vā adinna bhikkhunā akaṭānukammena sāmīciṃ appaṭinissaṭṭhena saddhiṃ sampaṭicchāya vā saṃvatteyya vā sāvajjeyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Saṅghasse so bhikkhave evaṃ vadeyya: tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ jānāmi, yathā ye me antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te bhikkhū evaṃ nālaṃ antarāyāyāti. So sampayutto so bhikkhu evamassa itthiyo mā āvuso sampayuttessa evaṃ vācāma bhagavantaṃ bhāsite: Na hi sādhu bhagavato paggaṇheyya, na hi bhagavā evaṃ vadeyya: nekapaccayena āvuso sampayuttessa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca panate paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so sampayutto so bhikkhu bhuñjamāno tatheva paggaṇheyya, so sampayutto so bhikkhu evamassa itthiyo: Yadagge te āvuso sampayuttassa nīyeva so bhagavā satthā apasiṭṭhabbo, yaṃ kiñci sampayuttessa labhanti bhikkhūhi saddhiṃ dvirattatirattaṃ saccayaṃ sādhitena nāticarapite vijjasīti. Yo pana vijjānaṃ tathā nāsitaṃ sampayuttassa upalāpeyya vā uṭṭhāpeyya saṃvijjeyya vā sāvajjayaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Sappāṇabhāgo saddhammo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi saddhaṃ niyaṃ vijjamāno evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ āvuso etasiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva nāññaṃ bhikkhuṃ upayattaṃ vinayattaraṃ paṭipajjāmīti. Pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhunā bhikkhunā ñātabbaṃ, paṭipūjetabbaṃ, pāṇitabbaṃ, yañca sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Idāni me uddānaputtikehi sikkhāpadehi sehehi yāvadeva purusassa vihetayā vilekhāya saṃvattantīti sikkhāpadavimaṇḍanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu annamāsaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Idāneva kho ahaṃ jānāmi ayaṃ kiñcidattamho suttāgato suttapaṭipanno annamāsaṃ evaṃ vattantīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ ruccuti, na pubbaṃ iminā bhikkhunā duṭṭhuccaṃ pātimokkhe uddissamāne ko pana vādo viroti, na ca tassa bhikkhū aññāṇakemoti, atiyañca tassa paṭiṃ āpanno, tañca yathādhammo kāretabbo, anuttariñca samoho āropetabbo, tassa te āvuso alābhā, tassa te dullabhaṃ. Yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ āṭākikatvā manasikarosīti, taṃ tasmiṃ ammohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sakkupito anattamano pahāraṃ kareyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sakkupito anattamano kālakañcukaṃ uddesayaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu amukhena saṅghaññatejena anuddhaṃseyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sakkhiñca sakkupitaṃ udāneyya, samuddampiyeva suppavīsīti, etadaññeva paccayaṃ karitvā nāññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana pisānaṃ kaṭṭhajātānaṃ galhajātānaṃ vivādāpannānaṃ appatītiṃ niddeyya, yaṃ hi vanissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ karitvā nāññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ dhammānaṃ chandaṃ katvā pacchāsi niyadhammaṃ āpajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana saṅghike viviseyya tathāya vattamānāya chandaṃ datvā saṅguddhāya āsanāpattameyya, pācittiyaṃ. Yo pana saṅghike saṅghena cīvaraṃ datvā pacchāsi niyadhammaṃ āpajjeyya, yathā saṅghisaṃ bhikkhū saṅghikaṃ lābhaṃ paṇinameti, pācittiyaṃ. Yo pana pisānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ paṇinataṃ parāsa paṇinameyya, pācittiyaṃ. Saddhammikabhāgo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu sañño khattiyassa vuttā bhikkhussa sannidhattā rājake aniggataraṇake pubbe appaṭisaṃvidito iti sīlaṃ atikkāmeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammantaṃ vā aññatra sadhāramā vā yāvatatiyathā vā upagganeyya vā upagāpeyya vā, pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā aratanasammantaṃ vā adhārame vā yāvatatiyathā vā upagahetvā vā upagāpetvā vā niṭṭhitabbaṃ yassa bhavissati so adesati, eyaṃ sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anabhūtavikāle gāmaṃ vā Brahmaṃ abhipūjayāma. Yassa upapāyā jayākāliññā pāpiyaṃ yo na ādimayaṃ vā santamayaṃ vā vijjānamayaṃ vā suciddharaṃ jarābhayappetānakampamayaṃ nava pañcaviggaṇamāyaṃ vā disaṃ vā pariyesanaṃ atthānukūlapāsakaṃ kāretabbaṃ sudurena aññatra hetumāya aniyataṃ asuparimāyavāniyesanasampāyaṃ yo na samayaṃ vā disaṃ vā sudonasaṃ jarābhayauṭṭhānanākampamayaṃ niddisanapaṇṇaṃ bhikkhunā kārayamānaṃ pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tādisaṃ pamāṇaṃ sikkhāsū dve vidattiyo sikkhāsāppaṭighātāya. Dutiyaṃ seyyathādaṃ dukkhaṃ vigacittaṃ ativiya dosesanākampamayaṃ taṃsukicādiṃ pana bhikkhunā kārayamānaṃ pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tādisaṃ pamāṇaṃ sikkhāsū cattāro vidattiyo sikkhāsāppaṭighātāya. Dutiyaṃ dve vidattiyo taṃsukicādiṃ dosesanākampamayaṃ vā sikkhāsādiṃ pana bhikkhunā kārayamānaṃ pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tādisaṃ pamāṇaṃ sikkhāsū cha vidattiyo sikkhāsāppaṭighātāya. Tatiyaṃ tathā seyyathādaṃ ativiya dosesanākampamayaṃ yo pana bhikkhu dukkaṭacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya aññatattiatirekam vā sesanākampamayaṃ tādisaṃ dukkaṭasaṃyuktacīvarappamāṇaṃ sikkhāsū nava vidattiyo sikkhāsāppaṭighātāya. Tiriyaṃ ca vidattiyo idaṃ dukkaṭacīvarappamāṇaṃ. Ratanavattamodako āyasmato dvenavuti. Pācittiyā dhammā. Tatthāyasmato pucchāmi, dutiyampi pucchāmi, tatiyampi pucchāmi, tatiyampi pucchāmi, uddisāyasmato tassāhaṃ evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Imameva kho panāyasmato catulokādhipatesu niyatāya dhammavitakkasahagatañca yo pana vicakkamañña suddhāvāsakāyikamañña antahkaraṇaṃ paviṭṭhāya asato bhāseyya vā bhojaneyya vā sādā paṭisevyeyya vā kareyya bhuñjeyya vā paṭisevetabbaṃ tena bhikkhunā karaniyaṃ āvuso dhammaṃ āpattiṃ assāpeyyaṃ sahapāṭidesesu niyataṃ paṭisevenīti. Bhikkhū panevākulesu nibbantiso vuccati. Vuccanti tattha te bhikkhū odātamanā supabhāsitā honti. Idha sūpaṃ subetha, idha odanaṃ bhāsethāti. Te kitturisā bhikkhunī apasādetabhā apasakatā vā bhikkhuniyā vā bhikkhū vuccatīti. Ekakassa ce bhikkhū na paṭibhāseyya taṃ bhikkhuniṃ apasādetuṃ apasakatā vā bhikkhuniyā vā bhikkhū vuccatīti paṭisevetabhā tena bhikkhunā karaniyaṃ āvuso dhammaṃ āpattiṃ assāpeyyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭisevēma. Pahiyā bhikkhū panāsekhasammatāni kulesu. Yo pana bhikkhu tathāgatesu sekhasamatesu kulesu pubbe animmantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sādā paṭiseveyya vā kareyya vā bhuñjeyya vā paṭisevetabbaṃ tena bhikkhunā karaniyaṃ āvuso dhammaṃ āpattiṃ assāpeyyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭisevemīti. Yāni kho pana dasañca āraññikāni senāsanāni ca saṅghasammatāni ca pāṭikaññāni yo pana bhikkhu tathāgatesu senāsanesu viharito pubbe appaṭisaṃviditaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā cālameyya sādā paṭiseveyya vā agilāno khādanīyaṃ vā bhuñjeyya vā paṭisevetabbaṃ tena bhikkhunā karaniyaṃ āvuso dhammaṃ āpattiṃ assāpeyyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭisevemīti. Āvuso kho āyasmato cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha purisā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha purisā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha purisā? Parisuddhetha āyasmato tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmato sekhiyā dhammā asesaṃ parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhākaniyyā, parimaṇḍalaṃ paveccissāmīti sikkhākaniyyā, suddhikkanno antaraghare gamissāmīti sikkhākaniyyā, suddhikkanno antaragare nisīdissāmīti sikkhākaniyyā, susaṃvuto antaragare gamissāmīti sikkhākaniyyā, susaṃvuto antaragare nisīdissāmīti sikkhākaniyyā, opanayitacakkhu antaragare gamissāmīti sikkhākaniyyā, opanayitacakkhu antaragare nisīdissāmīti sikkhākaniyyā, na ukkhittakāya antaragare gamissāmīti sikkhākaniyyā, na ukkhittakāya antaragare nisīdissāmīti sikkhākaniyyā, na uddhacittāya antaragare gamissāmīti sikkhākaniyyā, na uddhacittāya antaragare nisīdissāmīti sikkhākaniyyā, apasatto antaragare gamissāmīti sikkhākaniyyā, apasatto antaragare nisīdissāmīti sikkhākaniyyā, na kāyappacālakaṃ antaragare gamissāmīti sikkhākaniyyā, na kāyappacālakaṃ antaragare nisīdissāmīti sikkhākaniyyā, na bāhuppacālakaṃ antaragare gamissāmīti sikkhākaniyyā, na bāhuppacālakaṃ antaragare nisīdissāmīti sikkhākaniyyā, na cittappacālakaṃ antaragare Gamisāmi sikkhākāmiṃ, ācikkhapacālakaṃ, antarāyā niddhisāmi sikkhākāmiṃ, ākaṅkhato antarāyake. Gamisāmi sikkhākāmiṃ, ākaṅkhato antarāyake. Nisīdisāmi sikkhākāmiṃ, ukkhittito antarāyake. Gamisāmi sikkhākāmiṃ, ukkuṭito antarāyake. Gamisāmi sikkhākāmiṃ, ukkuṭikāya antarāyake. Gamisāmi sikkhākāmiṃ, pārājikāya antarāyake. Nisīdisāmi sikkhākāmiṃ, catusaccā rūpā sattaccaṃ piṇḍapātaṃ. Disesāmi sikkhākāmiṃ, pattasaññī piṇḍapātaṃ. Disesāmi sikkhākāmiṃ, samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ. Disesāmi sikkhākāmiṃ, samasūcakaṃ piṇḍapātaṃ. Disesāmi sikkhākāmiṃ, sattaccaṃ piṇḍapātaṃ. Bhuñjissāmi sikkhākāmiṃ, pattasaññī piṇḍapātaṃ. Bhuñjissāmi sikkhākāmiṃ, samasappadānaṃ piṇḍapātaṃ. Bhuñjissāmi sikkhākāmiṃ, samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ. Bhuñjissāmi sikkhākāmiṃ, natthūpato omadhurā piṇḍapātaṃ. Bhuñjissāmi sikkhākāmiṃ, natthūpamā byañjanaṃ vā odanena paṭicca desāmi. Bhiyyo kammayataṃ upādāya sikkhākāmiṃ, natthūpaṃ vā odanaṃ vā gilāno asaṇṇo atthāya bhuñjāpetvā bhuñjissāmi sikkhākāmiṃ, naccānusaññī paresaṃ pattaṃ ālokesāmi sikkhākāmiṃ, natimahantaṃ thāvaraṃ carissāmi sikkhākāmiṃ, parimaṇḍalaṃ ālopaṃ carissāmi sikkhākāmiṃ, anante katvāna mukhadvāraṃ nivārissāmi sikkhākāmiṃ, nātikkāmano sabbaṃ asaṅkhe paṭisevissāmi sikkhākāmiṃ, na cakkavāḷena pussena bhayaṃ arissāmi sikkhākāmiṃ, na dussupinaṃ bhuñjissāmi sikkhākāmiṃ, na kabaḷāvacchedakaṃ bhuñjissāmi sikkhākāmiṃ, na vāsavanesakaṃ bhuñjissāmi sikkhākāmiṃ, na methunakaṃ bhuñjissāmi sikkhākāmiṃ, na cīnavatthādakaṃ bhuñjissāmi sikkhākāmiṃ, na jivhānikārakaṃ bhuñjissāmi sikkhākāmiṃ, na utupakārakaṃ bhuñjissāmi sikkhākāmiṃ, na surukārakaṃ bhuñjissāmi sikkhākāmiṃ, na attanusēhakaṃ bhuñjissāmi sikkhākāmiṃ, na pattanirekhakaṃ bhuñjissāmi sikkhākāmiṃ, na oṭṭhanirekhakaṃ bhuñjissāmi sikkhākāmiṃ, na cāmusena asena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmi sikkhākāmiṃ, na sattetaṃ pattadhovanaṃ antarāyake chaddessāmi sikkhākāmiṃ, samasissa bhojanappaṭisaṅ virotthā. Na chandapānissa agilā, na ca dhammaṃ pesissāmi sikkhākāmiṃ, na chandapānissa agilā, na ca dhammaṃ pesissāmi sikkhākāmiṃ, na sattapānissa agilā, na ca dhammaṃ pesissāmi sikkhākāmiṃ, na uttapānissa agilā, na ca dhammaṃ pesissāmi sikkhākāmiṃ, na pāturahoratta agilā, na ca dhammaṃ pesissāmi sikkhākāmiṃ, na upāhanārūhassa agilā, na ca dhammaṃ pesissāmi sikkhākāmiṃ, yānagatassa agilā, na ca dhammaṃ pesissāmi sikkhākāmiṃ, na sayanagatassa agilā, na ca dhammaṃ pesissāmi sikkhākāmiṃ, na pallatthikāya nisinnassa agilā, na ca dhammaṃ pesissāmi sikkhākāmiṃ, na vediṭṭhassa agilā, na ca dhammaṃ pesissāmi sikkhākāmiṃ, na ogghuñčitsīsassa agilā, na ca dhammaṃ pesissāmi sikkhākāmiṃ, na ca mayaṃ nisīditvā āsane nisinnassa agilā, na ca dhammaṃ pesissāmi sikkhākāmiṃ, na nicce āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassa agilā, na ca dhammaṃ pesissāmi sikkhākāmiṃ, na ṭhito nisinnassa agilā, na ca dhammaṃ pesissāmi sikkhākāmiṃ, na pacchato nisantassa purato sacchantassa agilā, na ca dhammaṃ pesissāmi sikkhākāmiṃ, na uppathena sacchanto uppathena sacchantassa agilā, na ca dhammaṃ pesissāmi sikkhākāmiṃ, soḷasa dhammadesanāppaṭisaṅ virotthā. Na ṭhito agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmi sikkhākāmiṃ, na aṭṭhite agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā bhelaṃ vā karissāmi sikkhākāmiṃ, na udake agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā bhelaṃ vā karissāmi sikkhākāmiṃ. Tayo paṭiṇṇāga uyyābhāya samanto seyyathā dhammā. Tatthāyasmanto pucchāmi, kaccittha purusā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha purusā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha purusā? Parisuddhetthāyasmanto cakkhumā dūre, evametaṃ dhārayāmi. Seyyathiññāṇinti. Ime kho panāyasmanto tathātikkanasamatthā dhammā ucesaṃ gacchanti. Uppannūpanānaṃ adhikaraṇasamatthayaṃ vūpasamāya samukhā vinayo dātabbaṃ, vinayo dātabbaṃ, amūlaṃ vinayo dātabbaṃ, yāpi adhikaraṇaṃ ye puññassukhassa sappāpiyatikā adinnaṃ vatthārakkhanti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tathātikkanasamatthā dhammā. Tatthāyasmanto pucchāmi, kaccittha purusā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha purusā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha purusā? Parisuddhetthāyasmanto cakkhumā dūre, evametaṃ dhārayāmi. Tathātikkanasamatthāti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto nidānaṃ Uddiṭṭhā cattāro purisayugā samāhitā ujū rājadaṇḍe adisesā dhammā. Visuddhā suviññāṇakkhemā dhammā uddiṭṭhā saṃsārinyā paccayā dhammā uddiṭṭhā anesaveṇuvutti paccayalasavā dhammā uddiṭṭhā catulappaṭisesaniyyā dhammā uddiṭṭhā pañcasāṭaṭisesaniyyā dhammā uddiṭṭhā cattātikkhaṇasamāsā dhammā. Ekadañca sakkappuggalā suttāgataṃ suttapaṭippannaṃ anavajjamāsaṃ uddesaṃ gacchati. Tattha sabbeheva dhammakehi sammodamanehi abhivādamanehi sikkhitabbanti. Bhikkhu pātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vomataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ, ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave, ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ, tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น averā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นทาราพุทธะ ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นสังเสทะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมารับกุศลผลบุญให้ถ้วนทั่วทุกตัวสัตว์เถิด อ้าว โยมทุกคนรับพรเด้อ Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. อ้าว วันนี้ขอได้ทำกิจกรรมที่เรียบร้อยแล้ว มาถึงต่อไปอีกครึ่งเดือน จะลงกันที่วัดพระธาตุผาเวียง พระธาตุผาเวียงนะ ทำบุญกันไป จากพระธาตุผาเวียงแล้วก็จะเข้ามาสุเมรุ ต่อไปสุเมรุแล้วก็ห้วยโป่งและโป่งเสลี่ยม ເຂົາມີຢູ່ຫ້າອຸໂບສົດນະ ຖ້າບໍ່ຈົບກໍມາເທດ ຕັ້ງເທດປີໃໝ່ອີກ ມາດູກ່ອນເນາະ ແຕ່ລະປີ ກໍປີນີ້ພະຈຳພັນສາຢູ່ສິນເຂດໜຶ່ງ ກໍມີພະຢູ່ທັງໝົດ 40 ຮູບ ໃນສິນເຂດໜຶ່ງ ສິນເຂດສອງ ມີຢູ່ທັງໝົດ 17 ຮູບ ມາເພີ່ມອີກຮູບໜຶ່ງເນາະ ມີ 17 ຮູບ ມີສິນເຂດສອງ ສິນເຂດໜຶ່ງກໍມີຢູ່ 40 ຮູບນະ ແລ້ວຂາດຈະໝົດອີກຮູບໃຊ່ໄໝ? ຂາດຈະໝົດອີກຮູບກໍມີຢູ່ 41 ຮູບ ຕອນນີ້ພັນສາຮຽນເກົ້າແລ້ວກໍອະທິຖານເຂົ້າພັນສາໄດ້ຢູ່ ມາທີຫຼັງໄດ້ຢູ່ ທາງພະວິໄນເຮົານະ ໄດ້ຢູ່ ກໍຂໍໃຫ້ທຸກວັດຂໍເປັນຮັກສາຄວາມຮຽບຮ້ອຍເນາະ ຢ່າງຢາເສບຕິດ ຢ່າງທີ່ຜິດ ເຂົ້າສ່ອງດູແລຄວາມຮຽບຮ້ອຍ ຖ້າມີຄວາມສຸກ ມີຄວາມສຸກນະເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຮູ້ກັນນັກໜາ ເພາະວ່າມັນໜັກໜາເນາະ ການພາກອອກ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บอกมาจากบ่อยน้อยอย่าเพิ่งไปนะ ขอเข้ามา แบก แบก เดี๋ยวเซ็งน้องเตียงเซ็งออกเนี่ย